Omomca bw'ewodi ya Masige West oyio boigo ore omokonyi bw'omonogeri bw'ebunge y'ekaunti ya Kisii omosike Jacob Barongo Bagaka nigo arure okoboria gochia ase abanainchi kogenderera gwesokia na kwerikia buna abaaki chikura buna enchera eyemo y'okwearigania ase obochore bonene bw'omwaka bwe 2025. Kagokwana ase emisa y'okomosabera na komoenia omong'ina Grace Nyoero Korwa ase chinsemo chi'egwori eyio ya Masige West ebunge y'ababasi ekaunti ya Kisii nigo boigo anyare koba gakoboria abagusii konyara koba bakobwaterana ande mono ase ogosiira amagenderero. Buna togenderete koba amo iga, ande natiga abanto ba gionse. Intwe buna egesaku ki'omogusii, enamba yaito gose omobaro oito, etorabange ase enamba, tomenyete kera ase baka America, lakini egoika engaki ye chikura mori kobwata. Ntagete kobasaba mobwate chikura. Toigotwara ekero tokorora nigo amang'ana togokwana ye chipara bono, amang'ana akonyora eng'ene korwa ase eserekari enene, iga akogenda nomobaro bw'abanto. Ekero gwaikire emiaka kumi na nane, okobwata ekebande. Ekero kwabwatire ekebande, kwabwata ekura. Igo nario okoba omonto oyo buya. Mpaka natebete moiso onde, ekero naingore amache kebuko, ng'a abasubati bonsi pi banywomirwe gochakera 2022 mpaka bono 2027. Onye kwanywomirwe korwa seita masike West, gwasokire gwachire, lakini toraakanerwe ng'ombe ekure amasike West ogoaka. Igo monyigwete? Onye kwanyuomwa korwa seita, buna abana abaminto nare babuche ebisaku bare igaa, gwachire nonya Nyamira bokong'u mboiyo, gwachure nonya Mbokamba, lakini mogaka oyio tarakora effort yogoakanera eng'ombe, ekero abamasike banyore eng'ombe eyio, aye bono 2027 ekoya onyerente arari? Inka. Ere buya gose ere bobe? Omobaro oito noyo omana sana. Onye gokanyuomire Bokalenjini, okanyuomwa Boruya, aye saba ribaga omogaka ogo, motebi ng'a ntete kogenda korora abanto baminto mbaigweti buya, abarende mbaigwete buya, ochiche gocha oratwakere ekura. Naki toratware omobaro okorete ki? Ochiete igo, tochi gotantanigwa aria ase okare isiko gari. Etoromanyete almost two, three million, but ase ekero ase omobaro bw'ogoaka chikura, etore abasinini. Kamoranche. Onye gwaikire emiaka kumi na nane, nyora ribaga, bwata ekura. Ntagete kobasaba, ekero tokogenda gochia motu, amache nkorenta ande amange sana. Almost kera ekenyoro nkonyora more amache. Onye mori konyora ewater project nigo tokobeka amate iga iga aria mochoge, nkobeka tore egesima ase aria ria Nyamongo. Nkobeka tore ekende getare iga iga gechusa abwo inani arogoro aria, amache atirimboke mpaka iga iga. Moisonde Jumatatu nabeke egesima kende ase akorokwa Kebuko. Naende iga aria Nyabise maate, ntobwate another project twaigure Nyagitari moisonde. Aa iga Nyachenge ntobegete amache ororo. Ase akorokwa Giasa iga ntobegete amache, ntwagachete ebirasi mpaka twaikire tokoa abana amabere. Ebinto ebi bionsi togokora mbikonyarekana onye mokorosia chikomiti chirende amache ayio. Ntagete kobasaba buna mokora nkorente ekeragita gekorema amache iga aria, rosia ekomiti egere mobwaterane morende amache ayio.